Hello everyone, my name is Jurana Lachi. This video is about voting in the coming Australian federal election. I will be speaking Kachin language. This information is accurate as of 22nd April 2025, provided by Danny Jacob. It had been interpreted by Jurana Lachi. Tsawra ai manang ni kalang mi bai shakram dat ai hku re law. Ndai video gaw, ya anhte na sai hte maren, du na, me shata praw 3, 6 ya shani, jahpawt hkying 8 kaw na, shana de hkying 6 du hkra, galaw sa wa na, ra lata poi hte seng ai video re law, ahkyak ai majaw shanhte hku nna, shana shangun ai lam re ai. Ndai ra lata poi hta gaw, asak 18 ning hpring sai ni yawng gaw, shang lawm ra ai lam hpe chye lu ai hku re. Bai nna, anhte hkawp sa ba kaw shanu nga ai ni gaw, Cowper electorate ngu ai kaw e bang ra ai lam hpe ma chye lu ai hku re. Ndai ra lata poi shanhte lajang da ai shara gaw, Carampa Hall kaw lajang da ai, Rigby House kaw lajang da ai, Rigby House gaw ndai library dingsa, ndai maga de re ai, ndai Narungga Public School kaw mai sa bang ai, Taylor Public School kaw sa mai bang ai, Salvation Army Hall kaw ma sa mai bang ai hku re ai. Ndai, anhte ni ndai ra lata poi hpe sa galaw ai shaloi, uhpung langai hte langai gaw anhte hpe e mai sau pa ni hkap jaw na re ai, anhte mai la ai. Dai rai nna, anhte kata de shang wa shaloi, kata kaw na seng ang ai ni gaw anhte hpe e, ndai ra lata poi hte seng na anhte hpe e matsun dan na re ai. Ndai shanhte ni laika pa lahkawng hpe jaw na re ai. Kaji ai asit hpe gaw, ndai Parliament kaw na ningbaw hpe lata na lam hpe, lata na matu re ai. Laika pa ahpraw chyawm gaw, ndai New South Wales kaw na gawng malai ni hpe e lata ai lam re ai. Dai lata ai shaloi, tinang ra ai, tinang lata mayu ai wa hpe nambat langai bang nna, shanhte jaw da ai gawk kru kaw e, gawk kru du hkra bang ra ai, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, rai nna, ndai gawng malai kaw gaw, langai kaw na 11 du hkra re ai. Tinang nambat langai bang mayu wa hpe, nambat langai bang nna, nambat 11 du hkra ka ra lam hpe chye lu ai. Dan rai nna, ndai shanhte ni laika hpe e, laika nambat hku sha ka ra ai, kaga hku na mahkret ai lam hpa n mai galaw ai. Dai hku galaw yang gaw, nang na ra lata poi hpe shanhte ni n hkap la ya ai lam hpe chye lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai sa lata ai shaloi, tinang n chye nga yang, shanhte hpe e karum mai hpyi ai, kalang bai tsun, shanhte hpe kalang bai matsun dan na, dan ya rit ngu nna shanhte kaw mai karum hpyi ai. Rai nna, shut ai lam ni nga jang mung, shanhte kaw mai sau pa langai bai mai hpyi ai lam hpe ma chye lu ai hku re ai. Dai re majaw gaw, ndai ra lata poi gaw ahkyak ai, dai re majaw yawng gaw sa shang lawm na hpe e saw shaga dat ai hku re law, grai chyeju kaba sai.